Hello, muntina um ka nam mipite jouse nabonchauve nilhah pha. Tuni lhah phat na hi mi jouse jong ilung chi up diu, aro ilung ok kai diu ka tahsan in, hijeh chun, vaigei jong le tuni lhah phat na hi, video khat kahin sem ding ahin, hiche video hi, ka video sem achaina pen jong hung hi mai thei ahin. Lungneo jeh vang hipon ahi ma, thudih hi alung ngai in, chihna ilah u jong angai e tia kahin sem hi. Ajeh chu, May date 3 ni ham, ahilou le 4 ni jingkah lang ham kahe poi, ken May date 4 ni a kajah pan ahi in na. Hiche ni ahin video khat ahung viral in, chuchu ipi video ham iti ahile, eimi numei ni toh, Meitei pasal khat Robin kiti khat kihouna khat hi ahung viral in. Hiche ahung viral a jong chu, ahung viral na video a hin, amaho in YouTube ma ahin tahdoh nauva hin, kei lim ahin pansah uvin Kuki Jessica Kuki in, Meitei te Robin akihoupi in moithem, ahilou le, ahin lhem, ahilou le, deichatna lampang in alhem e tia kho ahin post u ahin. Mun tin in a viral jeng in iga gel a ahile, eimi te tamtah in jong confront eibol loi jong um in, group ma sei jong um in, group ma chuti khati sei jong tamtah ana um in na. Chu, achu tuni lhah a hi, hiche video hi, clarification tah ima kahin sem ahi in, abul a pat a nahet nom uva. Alung chi up jouse koi hile, ahe nom jouse in abul a pat a chan chan le nangai lha ding kahin temsoh kei uve. Hiche video hi ken jong kahin ngailha in, kahin ngailha in ahile. Kei chun, kajah ni a chu ipi chi ho po hi kati a kana gel in. Ajeh chu tumasanga jong Meitei te in tamtah ahin bol uvin, Kuki Jessica hi atiuvin call recording ipi ham ahin viral sah uvin ahilou le, video ho po jong hi asem thu uvin hoilang lang a ahin viral sah uvin. Ahivanga chu kidon ji lou hin chu ho po hi lhepna ahilou le. Meitei ten eiho kikah a sagu asena, ken amaho ka fight jeh a hi amaho in eiho kikah a sagu sena ahin sem jiu hin ti tia hi kagel ahi in na. Sagu sena ahin nei ji jeh uva hi, chu hi kidon hen lang le, chu le, i point of view hilou le, eima, i target pa chu boi kha ding ham tia hi kana gel a tamtah kana sei ji hin. Chua chu kana don ji lou hin. Ahinla tu chunga hi don lou thei lou kahi poi ti jong kasei nom e. Ajeh chu, ati la hi ken jong kasei ma banga chu kana don lou ahin. Ajeh chu, ahelou jong i um pouvin, ati la pat a video kasem te la pat in kamel jong kasel pon ken. Ajeh chu ipi bola kamel kasel lou ham hile, Kuki chanu khat kahi a, nam dinga panla khat kahi a, la hangsan tah kapan ding ahi, kei ipi bola gucha banga kamel kasel a ahilou le, kamel kimu lou a, kamel kasel le la, ipi bola pan kala, la a kala ahile, kamel jong lhangphong ding, ka o jong lhangphong ding, ima jouse lhangphong a, even my personal details, ka personal detail kisan jong chu lhangphong leu a jong ken kahin kho, ahilou le. Ichan gei a endanger hi jong le het soh kei diu hin na. Ichan gei a chu, ajeh chu, ken thil kabol hi, gasei dinga chu, aloupi kati jong ahipon, ahivanga chu ken kabol chu, kathei patop ma chu, imacha jong kei ding tahbeh jong ka personal ding, safety tahbeh jong gel lou leu a ken pan kala ahin, ahinla. Tua hi, hitia hi chang khat hung kisei ahile, khat khat in, doubt nanei uvin na. Ka o ja khalou jong na um pouvin, nei het uva le ka o chu najah diu nahet diu ti sa in, ka o hi tabang ham ti jong nahet diu hi. Ahivanga tuchan gei a, ahi e tia, aham ham lang ho kavet na hile, doubt nei thei ho kaga gel a hile vang chun. Thil tamtah eigel doh sah e tu chung thu hin. Ajeh chu don lou dinga kikoi thil khat hichan gei a hi ahung soh thei ahile vang chun. Ichan gei pat nei sutha siuve. Direct in sei jing e. Honest tah thu kasei ding tuni lha hi. Imacha ka im lou ding, direct in kasei ding. Ichan gei khat nei sutha si mong mong um vang kati mong. Ajeh chu ken hichan gei a kahinkho phal ngam leu a, ka phat jouse kapeh ahilou le, ka family jong ve man lou leu a, ken ka phat jouse kapeh a, ahilou le, hitia hi khut phanga hinkho kichoi leu a, hi ken pan kala ahin, ahinla nahon imalou thei ta, hitia hi um jeng. Henge mi jouse vang kati poi na khat khat, ei hechen ho ahilou le, ka loi ka pai khat khat vang chun, ipi tah hiti ti ham tin khat vei in dong uvin, hiti ti ahi kati phat le chun amahon jong, o, chuti chu ana tin sei ji uvin. Hiti ho chu um in ahinla, kholchen lou, eimite hina khat um chu, kholchen lou a thu kisei pa hi itam chu. Mi ihetchen jong um lou a, mo pau pau khat i um chu. Hichepa vang hi bol da le, ama tu masanga hung i bol jing sao hin. Tunung tuban a vang bol dau te kati nom e jeh chu. Eiho le eiho kijoh joh, eiho le eiho kisuse jing, eiho le eiho kijoh doh te nam hi nau hin chin aphot chet mong mong kati. Kei chun, hiche video a hin ki react pai hen lang hilou le. Mihem khat kahi chu, kei jong songtum kahi dih lou pi chu. Jeh a chu thu jong chu ken jong, thu jong kahet them a, ken jong thu jong kapoh them a, digest kabol thei chu. Ahivanga chu ken hitin reaction nei ing katin, ken react bol leng in jo le min, i chu ho po po, ahilou le. Meitei ten jong ahin gel thei chu la, kathang kamin o ta, kipah kei diu chu min. Hiche ho chu um khan ti kati a, ken tuni chan geiya, video imacha kasei lou, chuche chung thu hi imacha sei kanei lou hi, ajeh chu, amahon hin gel louvin tin, ipi tabang ham ti chun, ei hechen ho chun hin gel louvin tin, hin bol bol louvin tin ahilou le. Hiti lam joh ahi e, hitabang hi kisuhminsetna kibol ahi bouve ti ho hi ageldoh khat toh ding kati le vang. Worse. Chu sanga chun, i khohse cheh cheh joh uvin kamu na. I khohse cheh cheh uvin kamu. Ale, chulang thu chu sei la, tin chu chu ale, chu chu hitan tin. Hiche laiya phone a kihou teni hi i ga ngai a ahile. Hiche chomkhat ga ngai ten toh, akihou nau hi na. Koi lou ding kati hin ahivangin, akoi, aval pen, eimi numei hitia. Eimi pasal namu jou hon lou hitam, athah ani yo namen lou, ipi kasei nam, nei hansa hitam o. I galmite chung uva na, ka um bang hin na, ka nam mi chunga ken ka bol nom lou pi chu. Ken ka hatna le ka hansanna le na, ka seina ho ahilou le, ka hetthemna ahilou le, ka galmi douna dinga ka man got hi bou chu. Ken ka nam mi douna dinga ken ka chihna ka thepna mang nge ahilou le, ken ka hetthemna chu mang nge ka tina hilou pi chu ahivanga. Tuni chu ka limit na test mong mong chu chia chu, tunia chu seilou theilou ahi. Ka sei ding. Ga ngai khom ta deu deu to a chu. Hello. Hello. Da Robin. Tumabo? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗ, ꯇꯨꯝꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯦꯍꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯇꯨꯝꯃꯅꯤ, ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯒꯦ ꯉꯁꯤ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯦ, ꯖꯦꯁꯤꯀꯥ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩ ꯆꯥꯔꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯟꯁꯥ ꯆꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯤ fasting ꯇꯧꯋꯦꯗ꯫ Fasting ꯀꯩꯒꯤ? ꯑꯣ, ꯂꯥꯟ, ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯕꯒꯤ fasting ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ Icha soh kei uvin. Ale, ta chu kilou na sa na uvem. A o chu kilou na sa uvem, ale ipi ti na gel uvem. Ajeh chu tua akihou dan hon nong hi iga ve na hile. Aki nge sa dan dan chu. Ta dei mong mong hon ham. Koi na hi vang ka he hon pon. Ken vang phat ka pe hi in. Chang khat ka sei masang in ka ti a, ken admin ho jong thil ka jih sa a. Koi ahi, ahi lou chu. Guhthim in koima het louvin kei kom seh seh in hung kiphong hen. Hiche hi ipi jeh ham. Min kibah kha ham, ahilou le. Ama in, Meitei pan Jessica nan ti a chu. I min hung kibang kha jeh a chu. Ima na sei lou ham ahilou le. Intentionally a kei gotna ding mong mong a kisa na hin chu hin kisei chin in kana ti sa hin ahivangin. Tuni chan gei in chang khat akija pon. Chang khat na sei lou a chu tuni a hichan gei thu i ging hi ti vang chu na kihet angai. Eimi na nam pasal mi na mu jou hon lou hitam. Meitei te, ma, min na jat nampi, na jat gollhang, na sopi na sanggam, na jat chankhompi numei hichan gei a bol a, nangni in, na sak su phajei, na lim ahoi, na mel ahoi, sotna pat din hoi kan sa mong mong e. Na dei mong mong nam ha? Na dei mong mong nam? Na dei mong mong le? Na kiu chang hona ka sot lha hona na, sekmai sunga khu tol lha kai na ka nei hona nei na he nam. Na sam bu ching hona ka ma na lhong jut na ka nei hona nei. I ham nang ho lou hi ken ka hin khu ka khut kha, ka khut pha ka kisoi nam dinga hichan gei a pan ka la a. Hichan gei a thi ding man ding kisan jong gel lou a ken hin khu ka man a le na ho lou hi hi tan tan va. Na dei mong mong ham, na dei mong mong ham ha. Na nop le viral sen, na kho apoi. Viral sen, na kho nai se hi. Na viral nom ham, ha? Na viral nom ham le. Na ka to kha ni na sam bu ching hona ka mat na lu hun ka ho ka tol ding. Na kiu chang a ka sut han dup chat chona ka vei hon ding na. Tia tu na viral hon de chu. Ti chu na viral, na viral nom ta, na viral. Ipi bol na lim na sel ham, ipi bol na mel na sel, ipi bol na min na sel ham jong. Na ham na pao hon a, na jao lou mo, kiti hon nalai. Jao lou. Na kichat lou pi chu na. Na jao, na jao lou chu ni khat le hung kiman doh le chu. Kini la chu na jao, na jao lou hung kihe le chu. Kol gam kol tu lou in kisel lou chun, ichan gei kisel dinga na kingaito ham ha. Ni khat ana kimai lou. Chuni la chun, na jao, na jao lou kiven tin. Na viral nom, na viral nom lou hung kihe tave ta. Jachatna um hon dan dan hi o. Min ei noise na kikal uva. Nangni le nangni bet thu tabang nei hon chu. Uisu tabang. Lhung jut na pon si sanga hon neo ja nangni, nangni kidom sa nei chu. Meitei pasal ho toh kah a na kikhai nom mong mong hon ham ha. Na dei mong mong hon ham. Eimi na mu jou hon lou tam. Na dei mong mong hon ham. Na kihoupi hon vang chu alhoh siki jong na pha hon lou pi chu. Confront na kibol hon hen lang hile. Ipi ipi hetdoh nom na kibol. Gamusin hetdoh hon ham. Alhoh siki jong na pha hon lou pi chu. Mi level 10 a ma nangni level 1 na pha hon lou pi chu. Na ma ti ti bol tau. Lungso nom hon, jachat nom hon dan dan chu. Min akoi got na ga da kit hon lai chu. Nei kihoupi nom na. Kihoupi nom na sa na ha. Nangho loi numei chamai, nangho loi numei duhdah lou, numei don lou hin chu nam sung jo chun henam. Nangho loi tang jeh ahi, tun chan gei ahi, i nam sung hi khantou nom thei lou hi chu. Agu alana, agu agu a kichim nangho loi tang hin henam. Achuh mong mong le hi hon le. Ka kom hon tang. Viral sa jong le khoh ka sa poi le na nu su. Viral dinga akhoh poi, viral sa in. Akhoh poi na ti hon a le, ipi bola na kisel hon tun chan gei a. Hung kiphong hon tang a. Ka um hila, ka kom hung kiphong hon tang. Hung kiphong hila, hung sei hon tang. I min u kibang kha he. Ka het lou jeh uva chu ti he. Ahilou le. Intention ahi poi. Nangho na kihou leu, kihou na le, lam khat nin sei lang, nangho kihou, nangho kingai chu kihou kin hilou pi chu. Na kicheng nom kicheng tau. Chuchu na nam toh nang kikah hi chu. Ahivanga, nangho kihou, kihou, nangho kingai mana chu. Kei lim na man uva na viral na diu lampi um lou pi chu. Nei ngoh na diu. Hichea chu kei lim na man uva na kihou nau, na kijoh nau video chu na viral sah uva hile. Intention ila kei nei ko ra chu. Hitia chu nei ngot ngam uva le. Ka thilbol ka natoh na deilou um a hile. Hung hon ta. Ka mai ko tan hung hon ta. Na kingap chan hung hon ta. Mi jat nan kipui hon ta, hung hon ta. Ka kichat lou pi chu. Ka sa ka ra ra na. Bang thit na ka nei hon ta. Numei chavai, numei tan lou. Na kingap chan hung hon ta. Eimi na hi hon chu. Eimi mong mong ni hon na ti proof chu chulai a hi um chu. Chulai a hi ei pao na thong hon chu kija hi chu. Chija chu kisei hi chu. Koi dang jong hi pouvin, kisu, kikhai thang le le sanga chun. Thip bet chan hung sei hon kiti a kisei hi chu. Ahivanga chu na dei hon lou chu. Jao lou hi, jao lou hi, pang lou. Nang a thua pen ni chu. Hitabang bep siva hi chon lou di chu. Numei i phap a kium chu. Bol theina nei lou le. Na insunga chun na toh kitou khum in lang. Na jat nam volunteer, na jat nam pasal ho khu, nampi sepai ho khu, tui khon khat cha ka tha, tui si khat cha ka tha hon tang. Sul don lou, sul don lou, mi chavai, mi chavai, mi don lou, mi don lou. Iti le hiti behseh nei ho ham. Intention ham, intention ham, chu chu hung sei hon tang. Kihou thei lou ham. Gam mo sina ni kisel, na ngam tan tan him lou. Phone call a hita na sei ngam hon lan cha, atah dong ka kijoh le le, ma chan nang ni pi ka ve ve. Ke ve ve han la group ma, eimi ho, thu gup mong mong um thei poi kiti ho khu, nangho loi tabang hi hung hi di ba chu. Ginmo lou na thei thei a kan ginmo thei lai ni chu ni hena. Group ma thulik ho khu nangho loi kiti le, ipi na sei tham ha. Nangho loi na suhlik ho kiti le, ipi na sei tham ha. Gel hon te. Lamkai ijat nin chol le nangin a in le lou, a ji a cha, a dammo lai dalha in, itobang gin, mi nam dinga na nam natong ahilou le. Ichan gen genthei tah in lamkai ijat nin natong le. Nangho loi numei chavai numei toh, nangho tobang. Ka numei chan khompi nahi vang, na val behseh u chu. Nangho tobang hin siki jao lou a, malou theh theh a nam na joh lou u chu ni khet vam. Jum helou. Nanu napa kei hilang nangni hi. Akitha ro anei ta chu. Mi la a jum mai vun sat tan tun thale le na lai ve chu. Ateng jong le, tua chi thu chu chun um ta le. Tua, ipi ham. WhatsApp ma group dunga ching kisa le ahilou le. Thugel them tah, lunggel thei tah kisa thu hin post Thongminsat Haokip kiti pa chu. Na seinom, na sahnom um ahile, group ma jong ka jaona dimset, ka FB ID jong ahet, na het soh kei chu. Nin inbox tong o, nin dong tong o, na het nom le. Hello, chinglou kichih sah hi bol hih tau. Khol chen in nang thu sei tang. Thongminsat. Fake ni hiam, pi ni hiam ang kihelou. Kuki chapa khat kahi nati le. Kisel hih tang. Na jachat lou ham. Alpha Post 7 na gati. Alpha Post kiti jong um ha chu. KWU ho le, kei hon action kilou ve. Oi. Action lah na dei le kei kom hung tang. Human rights a hung ka jao chu. KWU si dong ka kivop chu. Na het nom na hung tang. Hung sei tang. Kila na ve ta. Koi na sei na ham ta na sei chu nang. Hen post a chu. Video a teni chu na sei ham ahilou le kei nei ginmo na sei ham Thongminsat hung kiphong ta diu kha ve. Nang hi na kiphon lou a na kimat doh ni ni le salam na san chu kivet. Na ja a chat lou a, thudih na het nom a le, confront nei bol ta, confront nei bol masa ta. Confront nei bol uvin thudih he masa louvin pao hih ta. Na het nom a le nei dong ta. Na post chu abon a chu ka sim lha a, na post a chu ka vet na hile. Video khu na het chen, na het chen lou hilou le. Thu kihouna viral chu, na het chen, na het chen lou thu na sei lou pi chu. Ahivang a chu directly a kei nei ko kit na lai chu. Na jachat lou. Na khol chen mong mong hitam. Ahilou le na ngai kha ham. Ka min na pat thei a, post na sem thei a, ahile chun, that means, that shows that you know me well. Nangin kei hi nei he ti chu chu. Nei he na hile, why the fuck? Sei lou ding khat ka sei khat. Kingaidam u te, nu le pa han ja thei um ta, tamtah jong na um lou pen hijeh chun. Pao ngai lou kan mai kha, kan man kha, lungset in Pathen min in kingaidam u te. Nei het lou, nei het na, hitia chu directly a ka min na sei thei a hile. Nei het chen, nei het chen a hile, ka min na pat ngam a post na sem ngam a hile chun, chun ipi soh um te le, nang hin kei hi nei he mong mong tia kisei nei chu. Nei het mong mong a la ka o na, nang ja kha lou ham, ka mel na het lou ham. Ka o na ja kha lou ham ha. Kol cha nei hi sa khat hai. Le, ha? Hitia chu post na sem ngam a hile. Hello, kihet sa tho hita. Grassroot level a na um a le, van mai kigo hita. Na het nam? Na het chen nom a le, lamkai tamtah chu, KWU na ti ngam a, human rights na ti ngam a le, human rights ho dong tang o, KWU ho dong tang o. Hi ham hilou ham tin lang dong tang khol tang. I ham. Na het nom le dong tang. Thudih he, thutah he, lamkai um chu. Kei chu always a, angol ngol a kipei ni ja ham. Na het kha lamkai jouse chu kija man a ken thu bol kei chu. Ken gal ka sat ni ka kei ding se sat ka, kei le ka insung me la kei chang che, kei personal a ding a sat ni ja ham. Kuki kiti phot phot nam min a sat ka hi chu me ken. Gal he. Thudih thutah na het nom le, khol ta. KWU na ti ngam a, human rights na ti ngam le, amaho chu dong tang. Chuti le thutah na het le chu. Post na sem sang kigel chen tang. Thongminsat kiti na, chi post sem hi. Nang jong hi, na hung kiphon lou a hile. Kuki kiti. Hichi lai a numei teni tuni lha hi. Tehse vang ka hi poi hi vangin. Tuni lha a vang chu limit um hi ve ta kei dinga, limitless. Limitless tah a ka houlim di chu. Na jahda le jahda uvin lang, na jahda na lou le hai ta. Angai nom lou ngai da ta. Limitless tah a ka ham di chu. Hiche numei donlou teni toh, hiche Thongminsah kiti a post sem pa hin, itiham khat na, iti vang ka hepoi. Nga vang ka nga jing dia. Khang ijat ti khel ka nga le ni yan chu. Ka nga le ni ho chu. Na hung kiphun uva, na hung seichet lou uva le. Kuki kiti mina thi gal kipat na. May date 3 nia pat na thi jouse pap na kipoh le kati chu. Hiche ho jouse hi, hiche ho jouse, athi ho jouse thisan hi, nangho chunga pap hung lhung kati chu. Nang lheh kati, na insung, na sopi, na sanggam, na chilhah gei in gam keu in kati chu, pap kipoh in kati chu. Iham. Ateng jongle, hiche mihem thum ho insung mi ho jong chu. Hiche hi koi ahin, nangho nacha ahin, nasopi ahin, nahet soh kei diu chu. Post hi koi sem hi a, hiche numei teni hi koi ham ti chu, asopi asanggam in nahet diu jong katahsan in, nacha o jong nahai lou diu katahsan. Ahivanga nahon jong na impi uva le, Kuki kiti pap pouvin kati nom chu. Ajeh chu, mi khat seh seh ignorance jeh a hi gal ichan gei khat na i backward dan hi nahet u ngai. Ateng jongle tua group ma hin mi tamtah in isei nom nom isei uvin. Group hi Kuki sunga group kiti phot hi group 40 val kajao hi tu tadi a. Group 40 val kajao in, group tamjo hi kajao hi. Number jong ni kachoi, thum lang kachoi chu, thum le li kachoi chu. Hiche jouse a chu group ma hi number jat chom chom a kajao soh kei chu. Nakihouna jong jingkah nilhah kamu soh kei, kamu soh kei. Atamjo in doubt nanei u kamu soh. Kei nahet uva, Jessica hi koi ham ti nahet uva ahile, ka o nahet diu katahsan chu. Ka mel nahet diu katahsan chu. Ale, ipi bola hiche thu chang khat hung kisei jeh a chu, hiche thu neo khat, hiche video viral neo khat, ka mel jong kilang lou nalai, ka number jong kilang lou ahivanga, hiche thu chang khat najah uva, hiche themkhat najah jeh uva chu doubt nanei uva, hitia hi nasei thei ding uva le. Kei tunia pat na bas, kaki surrender chu kei. Tunia pat na kei jao lou ding kahi kati chu. Ajeh chu nam kijoh nam ihiuvin tin eiho hi. I nam kijoh te ihiuvin tin. Hiche thu chang khat jeh a bon, hiti tah tah itan. YouTube ho kisan gei a comment nabol uva. Hoilai lai comment nabol u chu. Amin vang kasei lou le chu. Nanu suda tuchan gei a Robin toh kihou nahim te. Ka channel tah tah jong an comment kit nalai chu. Ka channel kisan gei a hitia chu a comment ngam ahile. Alhoh kilou itam nalai ve kati nom pen hi jeng chu. Ken kahinkho phal ngamin khut phang kidop le leng kating hitin pan le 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 jongle nikhat le Meitei ten gap thi hin bol kit u hen lang. Kuki te mi khat athi e, hung kiti hen lang. Hiche athipa chu Jessica nahin puilut na, ihung pe ro he, hung kiti hen lang. Ipi ham khat gap thi hin bol kit hen lang le. E, ita ma la la, thi chu ahile, pe ro de jeng chu. Mi kijoh ro te nei chu. Athengsel leng kasei le chu. Kijoh ro nam hiu chu ho chu. E, hiti chan, nam tang na na kisei a, hiti ve bo a. E, hiti a chu apha lheh lheh dan ma, mi khat kajoh ro la, ama chu pe ro de jeng chu. Gap thi khat na, ilou thei a. Ka nam dinga na katoh a le kahinkho ka ilou pi chu. Nam dinga thi ngam a pang kahi chu. Ahivanga gap thi ignorance dei am ahilou le, ngol jeh ahilou le, chinglou kichihsah, kihetsah, kithepsah jeh a kahinkho kachan ding vang ka it chu. Ka ki-it chu. Thengsel in sei ve tang. Ka nam dinga ka thi dinga le vang chun ka kingap chat chu. Ka nam dinga thi ngam kahi chu. Ahivanga ngol jeh ahilou le, kichihsah jeh ahilou le, hitobang jeh a hi hinkho chan ding nati lou, ka hinkho vang ka it chu. Phal lou jen kati chu. Ka hinkho nahoi lou pi chu. Nipeh sao lou pi chu. Ken ka nam dinga ka peh bou chu. Ngol le lham ahilou le, kam tam mu tam jeh a ka hinkho pe ding kahi lou pi chu. Phaten kigel chin tao. Achai ni kha a, chu vang kasei le. Hiche ho thum vang hi ka mu lou nge nge le na. Meitei ten alou lou sei ta ve tao kei, ka toh ga jong um em kati lou pi tuni chan gei a. Ka toh alen in jong kati nom lou pi. Imacha jong ka toh doh lou pi chu. Ahivang ka jona kham chan a, Ka sei thei thei ka sei a, ka het kham kham a houlim, ka het kham kham ka sei a, ka het kham kham a chu nam ngailutna jal a chu nam dinga pang ka hi bou hi a. Kei neo khat ka jao lou jeh a chu nam chu lhasam chom ding jong hilou pi, kei um lou jeh a nahon athi diu jong hilou pi, kei um jeh a nahin diu, kei jeh a chu nam chu kihuhhing ding ahi tina jong lampi ima um lou pi, chu hi, chu kei jong ka hai lou chu. Chea chu, hiche ho thum vang hi na. Hoilai um henlang Kuki mite jouse. Aham pao hon vang hi directly in honest in ngo nge. Thengsel a sei dinga vang chu hitabang, chuteni pao tho tabang hi kihou langa, Kangpokpi langa kitho lou chu hoilang mo na kina. Hitabang pao kithona gam chun ihet soh kei diu ahin. Hoilai gam a pao chu kitho ham ti chu circle chu hung neo ahin, ateng jongle Thongminsat hin, Saikul lang a mention in, Saikul lang a mention a, Saikul lang kai tina ahin na, ti tanga chu hints neo khat vang aumin. Hiche ho thum hi ken ka hol lou ding chu. Hiche ho thum hi na holdoh lou uva ka koma ken kimaitona ka neipi lou uva, hilou vang chun. Tunia pat na kei a kona bas khatam. Ken imacha ka bol lou ding ta chu. Imacha ka bol lou ding, just nei hethem, just understand me hi jeng kei chu. Excuse me, kei chu nei hethem jong na. Ima ka sei lou ding. Itham khat na, apoimo e nei ti uva ka toh na hi neo khat beh appreciate na bol uva hilou le, neo khat beh nei khat uva hilou vang chun, henge tong jom jingin, bol jom jingin nei ti uva hile, choice naho ahi, mipi ahi. Judge them ihi uve eimite. Custom neite kiti uvin, khankho neite kiti uvin, judge them ihi uvin. Mi hinkho jouse, mi toh jouse, mi bol jouse, judge dinga kigongsa ihi uvin. Hile judge uvin tuin, judge uvin lang, bol uvin lang, na nop nop kibol uvin lang. Hiche ho thum nahin puilut ni uva pat na vang kei vang chu. Thi chana dinga ka pan da vanga hi ka pan jing ding ahi. Hi vanga chu ho thum kiti hi ka mu lou dinga le vang chu kei vang chu. Kuki sunga abol thei pen hung jong le ka lung neo khat jong hin talou ding kahi kati chu achaina hi ahi jeng. Clarification jong ahipoi, ipi jong ahipoi. Kei a kona seilhahna khat achaina khat ti tau ti tunin lhah video hiti chun gel jeng hi den na. Imacha jong ka sei talou ding. Asopi, asanggam ho jong chun kigel uvin lang. Nacha nasopi, itabang ahin he, nacha min nasopi, asanggam. Ken that mi jong kati lou pi chu. Ahivanga chu. Mihem khat hina jal a chu thudih ka ngaicha kei. Jou le nal a kichem mi jong kahi poi, thudih bou kadei. Chuche chu, nei khat nom uva le, just bol ding chu nahet jeng. Ipi kadei ham ti jong nahe uvin. Hijeh a chu, bol ding chu nahet uvin. Judge them te nahi uva le, judge bol uvin lang, kihol uvin lang, kiholdoh uvin lang. Athu nahet phat lou nin hetsah uva chu chu ahi jeng. Ateng jong na tuni video kasem a hi, nam sunga ahi, alen alal ahilou le, pi le pu, u le nao, ja um tah tam tah jong le, na ve, na ave jong na um diu ka tahsan in hijeh chun, tuni lhah ka thusei a hi ka bol khel, ka toh khel ahilou le, ka sei khel um ahile, Pathen min in kingaidam uten. Keima a kona seinomna ahilou le, hilchetnomna hichan chu hitante.